Ayo. Hei! Sekolah penyimpanan. Inggih, ida dané ngawagang titiang ring ida dané sareng sinami. Ring rahina wengi sapuniki, titiang ageng. Sedereng punika lugrayang titiang nunas pangampura ring ida dané sareng sinami, malarapan antuk panganjali umat. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih. Ida dané semeton Surya, Gustin titiang, sané wangiang titiang, Jero Mangku sané wangiang titiang sadaya mriki. Kaping ajeng ring Ida Betara Betari Sakti sané malingga malinggih ring sajebag jagat puniki. Ring Désa Malet puniki, lugrayang titiang mangkin nyihnayang angga titiang saking Payangan, wastan titiang I Kadék Sumiantara. Titiang tan akéh matur ring Ida dané sareng sinami. Niki sampun macihna pinaka panyalonarangan wénten watang-watangan, wénten sané mapesengan bangké matah. Boya ja tiang lintangan Ida dané. Sang sapasira ja sané anglaraken aji ugig paneluhan anesti anranjana. Yén mangkin titiang undang liak, nénten rauh liak. Santukan napi niki galah sampun kepeken. Mangkin titiang undang liak satmaka nak sakadi kepupungan. Kadéna titiang mriki majum-majuman. Niki sampun lemah wastane. Méh-méh tiang méh, napi wastane liak sampun mencikat gigi ring kelabah. Kémaon, tetuek titiangé, tetujon titiang, boya ja titiang nitih tangkah nyapa kadi agung mriki. Nénten. Kéwala, sang sapasira ja sané seneng nglaraken aji ugig durus. Titiang nénten mabates. Sang sapasira ja sané seneng riki ring Désa Malet sané nyakit-nyakitan timpal. Sampun nang timpalé sakitné. Nggih. Tulungan timpalé yén ba konyang ajak sugih amat makmur gumi. Sesai ngidang ngaturang piodalan, ngusaba nini nyabran duang tiban, amat liang gumi. Jani sakit gaé ba sakit timpalé kedéng lantas. Titiang nénten mabates, durus. Yén tan mrasidang mangkin makpak titiang, durus. Malih pidan ja asal titiang saking Banjar Tiba Kauh Payangan. Niki watangan titiang saking Bangli Tembuku, wastanipun I Kadék Abad, wastan asliné I Kadék Sulama Yasa. Niki watangan ampun lilig klener ring Nusa Penida ngantos méh wénten nang 15 kali dados watangan ring Nusa Penida. Yén niki saking Péjéng kémaon wastané tiang ten uning, wau tiang riki kejuluk. Yén tan mrasidang makpak niki watangan titiangé durus. Dija kon Bapak Pecalang dagang nyuhun nika. Niki mawasta Bapak Honda Setia Bali. Bapak Honda untuk Bali yo. Niki wastane. Patut niki kan? Wastan ragane. Yén tan ngidang niki pakpak jebos. Ampun tiang alih tiang ten bani. Tan banin titiangé sapunapi. Tan bani titiang ring linggih Ida Batara sané wénten mriki. Tan purun titiang nglangkung Ida Dané. Kéwala yén suba sané nglarang aji ugig durus ring dija kenehé, pilin titiang jebos. Yén tiang ngaoang liak, mangkin waluya sakadi ngaoang siap, adané siap, siap-siap tiang tan teka ngadénang pules ya jumah gedé pecehné bénjang liaké. Yén ngaoang liak nika madasarin ban aji sastra. Yén kangin kéné sastrané, yén kelod kéné sastrané, munyinné ada. Pang sing ijo-ijo ngaoang liak, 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 pules liaké. Adana bin mani ka peken ngalih, ngaba nyuh nang 2 kilo. Yén tan? Titiang nénten mabates, durus. Wénten jagi pacang minton. Yén tan mrasidang minton riki ring ajeng Ida Batara minab pasramé kémad sané nglarang aji ugig durus malih bos-bos salintang margi riki dados ring dija dados cegat titiang. Ring sétra malih bos-bos jantos titiang dados, malih bos-bos watangan titiang niki negakang onda ngajak panak luh siki. Wau kelas 6 SD. Ipun kar mulih malih bos-bos ka Bangli, rarisang ampun ring nika ring margi cegat. Titiang kar mulih ka Payang malih bos-bos dados. Kémaon titiang tan purun ring linggih Ida Batara sané ring wénten ring ajeng. Titiang tan akéh matur, tan mabates malih pidan ja. Yén mrasidang durus rereh titiang ka payangan, yén tan dadok, yén tan kayun ngrereh titiang ka payangan, besanang manten. Yén tan mrasida mesanang rereh admin tiangé, Barong Langon nika sampun dados tiang messenger. Nggih, sampun nika. Inggih. Ring Ida Dané sareng sinami wantah amunika titiang prasida katur, riantukan niki sampun lemah, kasihan Ida Dané né magadang sawai. Sineb titiang antuk Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi. Channel yang Dharma Suwitra.